This evening I'd like to talk about how to develop empathy into compassion. Empathy is about feeling other people's pain. And before empathy we have sympathy. Sympathy is about understanding their pain. We understand their pain, but we don't feel. You can see some young people in the world, in Europe, in Asia, including in Myanmar. They understand that what's going on, the coronavirus, the virus brings death, it brings disruption. They understand that intellectually because they read it in the news. But they don't necessarily feel the pain of those people. The pain of the people in the news they read, they don't necessarily feel that. But if they feel, that will be empathy. When someone dies, in many cases even the family don't have the opportunity to bury the dead one. In Italy, in Spain, even the mortuary, the funeral directors, they don't do their job anymore, they are afraid. So the soldiers would take the dead body to the cemetery and burn it straight away. They can see in the news, but they don't feel that. But when they feel that, okay, to lose somebody in a family and to lose it in that manner is painful. And when they see corona patient suffering with severe symptoms, and those without severe symptoms, asymptomatic, those people, when they learn that they have the virus, the kind of anxiety that they have to go through, the kind of inconvenience they have to go through. So if we feel their pain, that will be empathy. Compassion is deeper than that. From that feeling, that shared feeling with those people, there is one more thing that we add up, that is that's the motivation, what we can do to help relieve, to help reduce the pain. So compassion involves action on our part. So in this scenario around the world, in this pandemic of COVID-19, the coronavirus, the whole world, the scientists, East and West, they have been saying the same thing, they have been giving the same message. That is to stay at home, to follow social distancing, not to organize big gathering. So by staying at home, we are helping
to reduce the pain. So this is compassion. Staying at home is a compassionate action. Practicing social distancing is a compassionate action, because we help the whole community, the whole country, the whole world to slow down and ultimately to stop the spread of this virus. Young people, some people who don't take it seriously, sometimes they feel invincible. Like the American teenagers in Kentucky in the United States. They felt invincible. And they made very insensitive and offensive comments. Insensitive to the people who are affected. That is the majority of the people. But sometimes young people, they like to show off that they have no fear, that they have a lot of courage. So when people say, don't go outside, but stay at home, they will to do just the opposite. They will to gather around the restaurants, coffee shops, and they will to hang out outside with many people like that, because they would like to prove to themselves that they have no fear. Actually, that in itself, that they want recognition for their bravery, for their courage, that in itself is fear. People who stay at home, not all of them stay at home because of fear. Many people, they stay at home. Many people, they practice social distancing. Many people, they cancel big gathering because they care. It's the caring that they are showing. In times of a big threat from the pandemic like this, they show that they care. They care about their neighbors. They care about their family. So even if you don't care about yourself, it's very important that you follow the scientific advice. It's time that we show we care, and that we be compassionate. Of course, if we can do more. There are people who are frail and sick and have difficulties, maybe for shopping, maybe for some basic needs, then we can help them. In England, thousands of people have volunteered to do just that. They volunteer to do that. That's an act of compassion. In this country, in Myanmar, there are people who who inquire about from their local hospitals what they can do. You need to help with the equipment, with
everything that they can. Some people provide masks, hundreds of thousands that we know in the news here in Myanmar. Some people make their places available for quarantine. Some hotels, some training centers, even a monastery. These are very compassionate actions. Some people, they share the news to remind their friends to be careful. Some people, they keep in touch with their friends so that they don't feel lonely. These are all compassionate actions. Compassionate actions. So in this kind of great threat by a pandemic that doesn't recognize the border, that doesn't recognize rich and poor, young and old. So in this kind of environment, without compassion, the world wouldn't be able to save themselves from this great threat. We can see in the front line, some doctors and nurses, they are going around to educate the people, and they also work harder than before in the hospitals to take care of the people. And we need to have compassion for them so that they also suffer less in the work they do. For example, if one patient goes to a hospital without informing the doctors and nurses that he or she has some suspicion, and the doctors, they are not prepared. So when they come into contact with those patients, those kinds of patients, they can be infected. Then the whole ward, at least in that hospital, will have to shut down, meaning the doctors and nurses won't be there to look after the people. And if this kind of mindless action, mindless behavior goes on, we will be wasting our resources unnecessarily. That is why it's very important for people all over the world to have compassion and to always think about other people. It's not possible just to save ourselves without thinking about the pain that other people might have from this coronavirus. It's just so clear that we are so interconnected. Somebody, for example, who evaded the authority at the airport and then didn't accept going into quarantine. It happened that, he carried the virus
from somewhere come into this country, and he has been to many places. That kind of action lacks compassion. So now, not just here in Myanmar, but everywhere in the world, in Asia, in Europe, in America, in Africa, Latin America, anyone who happen to hear, this short talk, I'd like to appeal to people to think of other people, because without them, we cannot exist alone. Even if you hold 10 PhDs, and if you are the richest person in the world, you still need other people to do things for you. You cannot exist alone. It's for your survival that you have consideration and compassion for other people. So this evening, in addition to the practices that we did yesterday, developing empathy, now we take one further step, thinking what we can do. Of course, first we go through our anxiety, we go through our fear, then the fear of our neighbors, the fear of the people we see in the news, including the threat that the frontline medical professionals put themselves into. So we think about them. We think about the danger, the threat they face. Then we also think about fear. After that, spend some time, 5 minutes, 10 minutes, what I can do. Keeping yourself safe is one thing that you can do as a compassionate action, compassionate gesture towards the society. And if you can do more than that, please do. To keep other people's spirit up, to keep in touch, to educate some people, or to soothe the fear that some people have. All these things, they are compassionate action. So with this now, I'm going to be switching to the Burmese medium. People who listen to the English medium can start meditation now. ဒီနေ့ညကရုဏာတရားထိုင်ဖို့တရားထိုင်ဒီလိုတရားဟောတဲ့ချိန်မှာတရားထိုင်တဲ့ချိန်နဲ့လို့နောက်ညတွေမှာတရားထိုင်တဲ့တရားဟောတဲ့ချိန်လျှော့ခြင်းလျှော့လိုက်မယ်အဲဒါကြောင့်ဒီနေ့ညကရုဏာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောချင်ပါတယ်မနေ့ညဟောတဲ့တရားတွေမှာအဓိကထားတာကတော့ကိုချင်းစာစိတ်ပါကိုချင်းစာစိတ်ဆိုတာတခြားလူရဲ့ဒုက္ခတခြားလူရဲ့နာကျင်မှုတခြားလူတွေကြောက်စိတ်တခြားလူတွေရဲ့စိတ်ဖြစ်စီမှုအဲ့ဒီဟာကိုချင်းစာတာကိုချင်းစာတယ်ဆိုတာက
မြန်မာစကားအဆင့်အဆင့်ရှိအင်္ဂလိပ်စကားနဲ့ပြန်ပြီးရှင်းပြရင်တစ်ခုကတော့နားလည်အောင်ပဲနားလည်တယ်သူများရဲ့ပြဿနာမဲ့နှလုံးသားထဲမှာမခံစားရအောင်နောက်တစ်ဆင့်ကတော့နှလုံးသားထဲမှာခံစားရတာနှလုံးသားထဲမှာခံစားနှလုံးသားထဲမှာမခံစားပဲနဲ့အုံနောက်လောက်ပဲတည်တယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါကို sympathy လို့ခေါ်တယ်အင်္ဂလိပ်လိုနှလုံးသားကနားလည်အောင်နေမှာကောဒီမှာဒီလိုပြဿနာတွေဖြစ်နေတယ်ဒီလောကလုံးအခက်အခဲတွေတွေ့နေတယ်တည်ကြည်တဲ့လူတွေပဲဒီနေ့မှာကဘာကြီးပေါ့ယာနဲ့ချီပြီးတော့တည်နေတယ်တချို့နိုင်ငံတွေယာနဲ့ချီတယ်အီတလီတို့စပိန်တို့ယာနဲ့ချီတယ်အခုယာကနနဲ့ဖြစ်တဲ့အထက်မှာအမေရိကန်နဲ့အင်္ဂလန်လည်းပါလာလူတယောက်ဆုံးရှုံးနေအသက်ဆုံးရှုံးနေဆိုရင်ဒါနဲတာမှမဟုတ်တာနဲတဲ့ဆုံးရှုံးမှမဟုတ်တာဒီကြားထဲမှာနေမကောင်းနေတဲ့လူတွေကိုမိသားစုတွေသွားကြည့်လို့မရဘူးပြီးရင်ဆုံးပြီးအသက်ဆုံးသွားပြီဆိုတာနဲ့သက်ဆိုင်ရာတောင်းရှိပုဂ္ဂိုလ်တွေကချက်ချင်းပဲမိသွားပြီးတကြိုဖြစ်တယ်အီတလီနိုင်ငံတို့စပိန်နိုင်ငံတို့ဆိုရင်စစ်သားလောက်တခြားလူတမတော်လောက်တခြားလူတွေလို့မလို့ချင်ဘူးအင်္ဂလန်နိုင်ငံမှာဆိုရင်လည်းပဲဗြိတိရှတမတော်အသက်ကြီးတဲ့လူတွေကိုတအိမ်ပြီးတအိမ်အစာရေးစာလိုက်ပို့တာတွေရောတိတ်ဆုံးတဲ့လူတွေကိုသွားပြီးတော့မြုပ်တာတွေရောအဲ့ဒါတွေတာဝန်ယူနေရတယ်တခြားလူတွေမလုပ်ချင်တယ်လို့အဲ့ဒီတော့ဘုံမလို့ပြန်ပြီးတော့စဉ်းစားဖို့ကတနိုင်ငံလုံးအသိတကဘာလုံးအသိပညာရှင်တွေအရှိရောအနောက်ရောတရုတ်ပြည်ကသိပညာရှင်ရောအမေရိကန်ကအင်္ဂလန်ကသိပညာရှင်တွေရောဒီမြန်မာနိုင်ငံကဆရာဝန်ကြီးတွေရောပြောတာတတန်တဲ့ပဲအဲ့ဒါတော့ lockdown လုပ်ပါကိုယ်အိမ်မှာပဲကိုနေကြပါဒီကြားထဲမှာဘာဖြစ်တော့ဆိုတချို့လူငယ်တွေဒုက္ခမကြောက်ဘူးဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့တို့ကတတ်သိရှိတယ်ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့နေကင်းလည်းအပြင်ထွက်ညောင်းဆွေနဲ့ပဲအုပ်စုလိုက်လက်ဖက်လေးအေးတွေထွက်တော့စားတော့ဆိုင်မှာသွားပြီးတော့နေအဲ့ဒီအမျိုးလောက်တာဒါတတ်သိရှိတယ်ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အပြုမှုမဟုတ်ပါဘူးတတ်သိရှိတယ်ဆိုတာကအမှားအမှန်တွေ့ကြုံတဲ့နေရာအမှားအမှန်ဆိုပြီးရှိတဲ့နေရာမှာအမှန်တရားကိုဆုံးဖြတ်ရတာအဲ့ဒါကိုတတ္တိလို့ခေါ်တာအထူးသဖြင့်အများအတွက်ကိုကြိုးစွန့်ရတာအဲ့ဒါကိုတတ္တိလို့ခေါ်တယ်အဲ့လိုမဟုတ်ပဲနဲ့anti-social behavior ဆိုတာရှိပါတယ်လူအများကို society ကိုဆန့်ကျင်တဲ့အပြုအမူတွေလုပ်ခြင်းကိုလည်းသူများကအိမ်ထဲမှာနေပါဆိုရင်အပြင်ထွက်ခြင်းတယ်အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့ဒါတတ္တိရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမဟုတ်ပါဘူးသူတို့က caring မဖြစ်တာ caring မဖြစ်ဘူးဆိုတာကတခြားလူတွေရဲ့ဒုက္ခကိုဂရုမစိုက်တာတခြားလူတွေပြဿနာဂရုမစိုက်တာတခြားလူတွေရဲ့ပြဿနာဂရုမစိုက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကခေါင်းဆောင်လည်းမဖြစ်သင့်ဘူးခေါင်းဆောင်ဖြစ်ဖို့အရည်အသွေးမရှိပါဘူးအဲ့ဒီတော့
အိမ်ထဲမှာနေတာဒါအသေးငယ်ဆုံးစွန့်စားမှုပဲဒါမဲ့ဒီအသေးငယ်ဆုံးစွန့်စားမှုကအကြီးဆုံးအကျိုးကျေးဇူးကိုခံစားစေရတယ်ခံစားစေနိုင်တယ်ကိုဥပမာဗုဒ္ဓတရားတော်ထဲမှာကိုသီလစောင့်တည်တယ်ဘာမလုပ်ဘူးညာမလုပ်ဘူးအဲ့ဒီလိုစောင့်စည်းလိုက်တယ်ကိုစောင့်စည်းလိုက်တဲ့ဟာကိုစွန့်စားမှုကနည်းနည်းပဲအများအတွက်အကျိုးကျေးဇူးကအများကြီးအဲ့တော့ကြောင့်ကိုချင်းစာစိတ်ဖြစ်ဖို့လည်းလိုအပ်တယ်မနေ့ကပြောတာအဲ့ဒီကနေပြီးတော့ဒီနေ့ပြောချင်တာကိုချင်းစာစိတ်နေပြီးတော့ကရုဏာဖြစ်အောင်ဆိုဘာလို့ကရုဏာကတော့လက်တွေ့လုပ်ရပါတယ် action ပါတယ်ဒီလိုအချိန်မျိုးမှာကရုဏာ compassion ဖြစ်တယ်ဆိုတာ compassion ဖြစ်တယ်ဆိုတာကဒီပြဿနာနည်းသွားအောင်နောက်ဆုံးမှပျောက်ကင်းတော့ငါဘာလုပ်နိုင်လို့ဆိုဒီမိကိုမေးပြီးတော့လုပ်တာပဲအဲ့ဒီတိုင်းလုပ်တာအဲ့တော့ကိုယ်အိမ်မှာကိုနေနေဆိုရင်ဒါဒီ virus တွေမပြန့်ပွားအောင်လက်တွေ့လှုပ်ဆောင်ရရောက်ပါတယ်ဒါကရုဏာလုပ်ရတစ်ခုပါယောဂလက္ခဏာမရှိဘဲနဲ့ခေါင်းလည်းမကိုက်ဘူးနားလည်းမစီးဘူးအဖျားလည်းမရှိဘဲနဲ့ယောဂပိုးရနေတာဗိုင်းရပ်စ်ရနေတာအခုရှိပြီလေအခုသိပြီလေအဲ့ဒါကြောင့်မလို့လူတခြားလူနဲ့တွေ့တဲ့အခါမှာသူတို့ကအဲ့ဒီကိုရိုနာဗိုင်းရပ်စ်ရှိလားမရှိလားကိုမသိပါဘူးလေပေါ်မှာကားပေါ်မှာဆိုင်ပေါ်မှာအဲ့ဒါတွေကိုမသိပါဘူးမသိဘဲနဲ့ကိုယ့်ဟာကိုယ်အဲ့လိုသွားပြီးတော့စွန့်စားမလိုအပ်တဲ့ risk ယူတာအဲ့ဒီဟာကတခြားလူများရဲ့လုံခြုံမှုကိုဂရုမစိုက်တာပဲတခြားသူများရဲ့လုံခြုံမှုကိုဂရုမစိုက်ကရုဏာမရှိဘူးဆိုရင်ဒါဒီပုဂ္ဂိုလ်တတ္တိမရှိတာပဲအပြင်းအိမ်မှာနေတိုင်းကြောက်တယ်လို့မထင်ပါနဲ့ကြောက်စိတ်ကြောင့်အိမ်မှာနေတာမဟုတ်ပါဘူးတခြားပုဂ္ဂိုလ်တွေရဲ့လုံခြုံမှုအိုးအိမ်လုံခြုံမှုအသက်စီးစိမ်လုံခြုံမှုကျန်းမာရေးကောင်းဖို့အဲ့ဒါတွေကိုဂရုစိုက်လို့ caring ဖြစ်လို့အဲ့ဒါကြောင့်အိမ်မှာနေကြတာတရားပွဲတွေပိတ်တယ်ရှင်လန်းပွဲတွေပိတ်တယ်အခမ်းအနားတွေလူစုလူဝေးတွေများအခမ်းအနားတွေပိတ်တယ်ဆိုတာဒါကြောက်လို့လှုပ်တာထက်ဖြစ်နိုင်ခြေရှိတဲ့ပြဿနာတွေမဖြစ်အောင်ဆိုပြီးတော့ caring ဖြစ်လို့မေတ္တာရှိလို့လှုပ်တာဒီမေတ္တာကဒီကရုဏာကဒါမှတတ္တိခေါ်တာပိတ်လိုက်တယ်ဆိုရင်ဆုံးဖြတ်ချက်ချရတယ်ဆုံးဖြတ်ချက်ချရတယ်တတ္တိရှိမှဆုံးဖြတ်ချက်ချရတာဒါတွေလုပ်ဖို့အတွက်အချိန်မနှောင်းသေးပါဘူးအချိန်မနှောင်းသေးဘူးအခုကတည်းကစပြီးတော့ချက်မမှန်ဒီတေဝဉာဏ်ရှင်တွေရဲ့အကြံဉာဏ်တိုင်းအစိုးရကလည်းပဲကြေညာတဲ့အတိုင်း
Luji de le pure time, Luji Sura, Sua Luji yo, Yaquata Luji de yo, a time when Ludaman had go a Luji de yo pure time. Konyama.